Contes indiens, texte traduit et adapté par Stéphane Mallarmé. La fausse vieille. Dans le royaume de Mathura, pareil à la queue d'un paon, où le sol, au lieu de fleurs, entr'ouvre des yeux d'émeraude et de diamants, vivaient, sous ce regard, deux petites princesses, leur mère morte de bonheur. Un raja, leur père, à barbe grise, qui s'ingénia d'épouser en secondes noces une jeune femme très belle et très méchante, détestant ses belles filles, les maltraitant. Ce vieillard amoureux et dominé la laissa faire. Chaque jour apportait son tourment. À bout de patience, les enfants résolurent de s'enfuir. Ces deux fortes têtes, de 14 et de 15 ans, mûrirent sous leurs boucles un plan d'évasion. Trompant la surveillance, elles franchirent les portes du palais, celles de la ville, et, par un soir de lune, les deux filles de roi, en la forêt, marchaient au hasard, pendant que l'astre auré et subtil glaçait leur ingénuité. Ignorant de courir les aventures comme des jongleuses, l'effroi les gagne. Elles commencent à regretter. Soudain, un somptueux palais offre son seuil. Elles y pénètrent à l'étourdi. Habitation d'un raksha malfaisant et de sa femme qui ne lui cédait en rien. Les hôtes absents. La maison vide. Ces fugitives mourant de faim avisent du riz bouilli sur un plat d'argent et le mangent avec avidité. Le repas finissait qu'un grand bruit se fit, de l'ogre et de sa femme rentrant. Les sœurs se sauvèrent sur le toit en forme de terrasse, où, par une ouverture ménagée dans le mur, elles voyaient, entendaient tout à l'intérieur. L'aspect du raksha peu rassurant, ses yeux flamboyaient, une barbe hérissée jusqu'aux genoux, la bouche énorme béait sur des dents aiguës. « Par les 1000 lieues d'Indra, rugit-il en entrant. « Quelqu'un a passé ici, madame. Cela sent la chair fraîche. » Radotage, insinua l'ogresse. Qui oserait se risquer au sombre de cette forêt? Et on nous redoute à 30 lieues à la ronde. Je vous répète, madame, que je sens une odeur qui déjà suffit à me mettre en appétit. Vos lèvres gardent l'odeur du sang. Ne venez-vous pas du dîner de marchands rencontrés dans la jungle? À votre gré, je meurs de soif et vais au puits tirer de l'eau. Ensuite, je ferai ma ronde, bien fin qui m'échappera. Qui dira les princesses à l'aise pendant cette conversation? La cadette, d'un sang-froid merveilleux à son âge, sitôt que le couple aimable chemina vers le puits, vint doucement. L'ogre, lourd déjà d'une digestion laborieuse, s'occupait à descendre le seau et sa compagne, penchée en avant, à diriger les oscillations de la corde. Un geste prompt comme l'éclair de la courageuse enfant saisit par le talon chacun des époux, les culbute. Ils traversent l'orifice hagard, se débattent sur l'eau, appellent avec rage. Tout se tait. L'ogre et sa femme ont cessé de vivre. N'ajoutons de raisons funèbres. Le logis regorgeait d'or et d'argent, seul reste des pauvres gens par le maître dévorés jusqu'aux os. Les enfants possédaient ces richesses. À la résidence superbe, un seul inconvénient, d'être dans les bois, perdus. Deux jeunes filles, comme Fleur de Lotus et Goutte de Rosée, devenaient bien exposées en pareil site. Une au logis restait à vaquer aux soins du ménage, l'autre menait les troupeaux au champ. Fleur de Lotus, celle-ci, quoique la plus jeune, adressait, avant de partir, à l'aînée 1000 recommandations. Surtout ne pas oublier de mettre le verrou, et, si quelqu'un frappait, ne lui ouvre que le visage saupoudré de charbon,
afin qu'ils n'éventent ta beauté. Personne, heureusement, ne s'aventurait au lieu maudit. Les mignonnes, peu à peu familiarisées avec leur situation nouvelle, se rassuraient ensemble. Par l'ardeur de la chasse entraînée, le fils du roi d'Hastinapura, une après-midi, passe devant le palais du défunt Raksha. Un prince de la ville des éléphants, en vie ou sculpté dans le porphyre, ayant sa force et leur stabilité, ne s'effraie que difficilement. Sa suite tenue à distance, il marche tranquille du côté de la demeure, dont l'intrigue le silence. La porte, au cou de sa javeline, se tient close, et le royal chasseur, qui n'est pas endurant, et murmure et menace. Goutte de Rosée ouvrit d'une main timide. Elle tendit à l'adolescent la jatte d'eau fraîche qu'on offre aux voyageurs. Méconnaissable avec sa figure masquée de poudre noire et des loques à la hâte fripées sur son vêtement, on eût cru la plus vulgaire des servantes. Le rusé prince ne s'y laissa prendre. Il flairait un mystère, et, sans boire l'eau présentée, brusquement la jette au visage de la princesse. Le teint reparaît, et son premier incarnat. Si le procédé était vif, le seigneur s'en excuse aussi éloquemment que le peut faire un beau garçon subitement frappé d'amour. Son cœur, sa main et ses trésors, tout, il l'offrit à la belle, qui se taisait intimidée, et songeant au retour de sa sœur. Pas un instant, il n'admit l'idée qu'on pût refuser d'être la bru d'un roi. Cette rougeur et ces larmes, il les attribue à un pudique embarras, et sans plus, entoure la mignonne de ses bras robustes. Une litière attendait dans la forêt. En route pour Hastinapura. Quoi? Pas le temps même de tracer quelques lignes d'adieu, un véritable enlèvement? À goutte de rosée vient une illumination, en vue de laisser un fil à la pauvre revenue qui va trouver tout désert. Elle défile son collier, déchire une écharpe de mousseline et dans chaque lambeau enveloppe une perle. Ce poids précieux fixera l'étoffe au gazon. Le voyage de plusieurs jours, tout le long elle sème les perles, jetant la dernière avant d'entrer dans le palais chez son futur beau-père. Le portail de bois et de nacre fermé, elle songe dans la cour à l'abandon où demeure Fleur de Lotus, puis sanglote au-dedans de soi, à l'unisson avec les jets d'eau. Le soleil, ses rayons atténués, inclinait à l'occident, là-bas, quand la bergère rassembla son troupeau. Inquiète qu'à l'encontre d'une habitude chère, personne ne fût allé au-devant d'elle. Bientôt entre, appelle, fouille en vain, et elle se fatigue, l'écho seul éveillé de la maison solitaire. La vérité apparaît. On lui a ravi sa compagne. Mieux que se lamenter, certaine elle dormira et remet au lendemain ses recherches. Sur pied, avant l'aurore, une première perle aperçue dans la pelouse à l'extrémité du jardin, elle devine l'intention de sa sœur. Marche droit sur une route allongée au soleil et dans la poussière. Parfois, elle est plus d'une heure sans découvrir de perles. Les laboureurs lui accordent par charité quelques poignées de riz et le coucher à l'étable. Elle a, dans sa précipitation, omis d'emporter le moindre argent. Ce n'est pas un voyage d'agrément. La beauté de l'errante princesse l'avoue à des dangers, comme d'être emportée par quelqu'un de terrible, seigneur ou brigand, et pris de friands morceaux. Une fois, elle s'ennuitait en le fossé, quand lui fait peur un cadavre de vieille, gisant là, certes morte de faim, squelette de peau tendue. Surmonter sa répugnance,
lui coûte plus que délicatement enlever le masque desséché et le laver à l'étang voisin. Elle l'applique à ses traits avec la précision d'une main congante, puis, coupant une tige de bambou, appuyée dessus, dos couché, chef branlant, elle fait son entrée au matin dans les rues d'Hastinapura, désormais assurée contre toute tentative amoureuse. La vilaine bonne femme, exclamaient en détournant la vue les passants. Fleur de Lotus riait sous les rides et tranquillement ramassait une dernière perle au ras du palais. Elle avait compris que sa sœur n'était pas loin. Même, elle essaya de s'introduire dans la demeure royale. Les gardes brutalement la chassèrent. Si laide engeance pouvait-elle avoir rien à démêler avec les grands de la cour? Une autre fois, en elle-même, le hasard me favorisera mieux. Fleur de Lotus se loua. Il fallait, en attendant, vivre chez un cultivateur des faubourgs de la ville. Gros ouvrage lui échéant, rien ne la rebutait, travailleuse comme une fille des champs. Les femmes s'apitoyaient et l'aidaient, à cause de sa laideur, bienveillamment. Des semaines, l'enfant garda son masque et son secret. Héroïsme invraisemblable. Mais il faut que la coquetterie reprenne ses droits. Aussi, le matin, tôt, s'échappait-elle du tas d'herbe, son lit, sous le porche de la ferme, pour faire sa toilette au cristal de l'étang. Vite ôter sa peau d'emprunt, plonger la volupté de son visage dans l'eau pure. Sa longue chevelure coulant aussi à ses flancs, la peigner et rattacher, y piquer à lotus rouge. Car elle a un immémorial goût pour cette fleur de son enfance, au même nom qu'elle. Librement, elle jouit du renvoi de son image, la renouvelle à ses souvenirs, et fait provision d'elle-même en secret pour une journée. La peau vieille, lavée, à une tige de roseau pendu, égoutta, frôlée de brise. Le jour brille. Il faut redevenir laide, se voûter, réintégrer la ferme et peiner comme une bête de somme. Or, circonstance imprévue pour Fleur de Lotus, sa visite quotidienne dépouille peu à peu des belles fleurs la pièce d'eau. Le roi y tenait fort. On ne tarde pas à connaître le larcin. Ce fut un événement ébruité jusqu'au Conseil des ministres. Les politiques se creusaient l'esprit quant au moyen de savoir le voleur. Le second fils du Raja, vaillant jeune homme, déclara qu'il se chargeait seul de tirer l'aventure au clair. Il grimperait dans un arbre et, par la verdure abritée, guetterait l'amateur de calice. La nuit même, ce projet reçut exécution. Le ciel resplendissait d'astres, du vent à peine ridait le lac, agitant, sans détacher un pétale, les lotus du roi. Au point du jour, parut la vieille par le prince dans les rues d'Hastinapura remarquée comme un prodige de laideur. Parbleu, voilà qui est plaisant. Où la coquetterie va-t-elle se nicher? Quel besoin a de fleurs ce museau de singe? Vous allez avoir affaire à moi, madame la voleuse. Stupeur. Le masque jaune et plissé venait de choir, pour découvrir le plus suave enfantin visage qui jamais éclaira. Un éblouissement émut le prince. Qui? Une habitante de la terre ou des cieux, si radieuse apparition encore, n'avait hanté même son idée. L'innocente se croyait seule et tranquillement livrait tout son corps à la curiosité du jeune indiscret. Elle est sortie du bain, assise sur une marche basse de l'escalier de l'étang, pendant que s'évapore chaque goutte, diamant sur elle épars. Ce suprême voile flotte au contour, hésite et disparaît comme un nuage idéal, la laissant plus que nue.
Tantôt elle relève les bras en se détirant, comme pour faire saillir la rondeur de son sein. Tantôt s'amuse au clapotis de l'onde sous ses petits pieds blancs. On dirait que dans leurs délices se noirait une paire de colombes. Puis lentement natte sa chevelure, aussi noire que l'abeille de l'Inde. Au bassin maintenant ne s'épanouissent guère de fleurs. D'une main mutine, elle attrape une des dernières à sa portée, et dans le naïf miroir, elle sourit et s'admire. Le fils du Raja ne perd rien de ses gracieux badinages. Frémissant, il écarte pour mieux voir un rameau de figuier qui le cache. Ah, la voleuse peut cueillir impunément tous les lotus qu'elle voudra. Il ne songe pas à la punir. Subitement, est-ce le coquilla qui lança son chant matinal ou un cri poussé par fleur de lotus? Le soleil éclate. Jamais la charmante ne s'est autant attardée. En une minute, elle rajuste le masque et s'enfuit. Debout contre son arbre, le prince s'empare de la fleur froissée que la jeune fille a lancée à terre. Il est passionnément amoureux et partant disposé à toutes les folies imaginables. Rentré au palais, il monte chèrement sur la terrasse où le roi tient conseil. « Sire, halète-t-il sans autre préambule, je suis épris de la vieille servante qui demeure aux portes de la ville, chez le fermier de votre majesté, et avec votre consentement je prétends l'épouser aujourd'hui même. » Les ministres, malgré le respect dû au souverain, ne peuvent réprimer un geste d'étonnement. Quoi? Ce jeune homme, dont toutes d'un œil extasié suivent la démarche quand il passe, superbe par les rues, ce prince qui posséderait les femmes les plus belles du monde, être tombé à des goûts aussi dépravés. Le roi, lui, reste abasourdi d'une si étrange prière. Perdez-vous la raison, mon fils, aimait-il enfin? Épouser cette antique mendiante, un ramados abject, lorsque la terre abonde en princesses merveilleuses? Oseriez-vous, à notre race, dont les fils ont reçu la splendeur en partage, infliger cette honte? Soit, mon père, vous me refusez, je vais de ce pas me jeter dans le flot de la Ganga, puissent les dieux vous pardonner ma mort. La reine, instruite, intercède pour un fils adoré. Ce caprice d'esprit malade, une passagère lubie, il les faut satisfaire encore, que ce soit pour longtemps. La journée s'écoule dans ces luttes domestiques. L'enfant gâté finalement triomphe. À la lueur des flambeaux, on va chercher la prétendue vieille, qui n'ose refuser un tel honneur, n'y comprend rien. Elle, la fiancée d'un roi? Vraiment, ce fut la peine de s'en les dire pour atteindre un pareil résultat. Du moins se gardera-t-elle d'ôter son masque. Le prince la verrait trop belle pour lui laisser courir les champs. Il lui défendrait la poursuite de cette sœur que plus que jamais elle souhaite de retrouver. 2 ou 3 officiers du palais assistent à la cérémonie que célèbre un vénérable brahmane, prêtre attitré de la lignée royale. Le prince rayonne. Il entraîne dans la chambre nuptiale sa hideuse épouse, et de cette voix câline que les hommes savent prendre à l'occasion. « Ma bien-aimée, » il supplie, « nous voici seuls enfin. Ôtez, je vous conjure, cette triste peau qui dérobe à ma bouche vos traits divins. » Ces paroles sont, pour moi, une énigme, froidement insiste la princesse, qui ne sait pas son secret dévoilé. Mais tel vous me considérez, tel je suis vraiment. Trêve de plaisanterie qui gâche un temps précieux, coquette qui vous jouez de ma tendresse. Je ne suis pas endurant et on me cède d'ordinaire. Quoi, vous n'obéissez? C'est mettre ma patience à trop d'épreuves.
jetez l'infamie d'un déguisement ou je vous tue sur le champ. Tuez-moi donc, monseigneur, j'en suis désolée, mais je ne saurais changer de peau, même pour vous plaire. Supplications, menaces, tout échoue devant une obstinée. L'époux prend le parti de se coucher à côté de sa femme. Il évoque, au contact de cette chair flétrie, le souvenir de la nubile fraîcheur qu'il regarda le matin. Mais si vive soit une imagination, elle ne peut quelquefois effacer la réalité. Cette première nuit de noces se sent ressentie. Avant le jour, la princesse, croyant au sommeil de son mari, glissa du lit pour commencer ses ablutions en l'albâtre d'un proche réduit. Le jeune homme, qui guettait au lieu de dormir, a furtivement suivi sa femme, et saisissant la fameuse peau qui s'étalait à terre, il la lança dans un brasero où se consument des parfums. Elle grésilla avec un bruit à son ouïe enchanteur et presque de baisers. « Brûle, menteuse peau, exhala-t-il, tu m'as causé assez d'ennui. » Et se tournant vers Fleur de Lotus, enjouée, plaisanta. « Vous voilà bien à plaindre maintenant d'être condamnée à rester la plus belle et la plus aimée des femmes. N'en rougissez pas. J'ai surpris le secret de votre beauté à l'étang lustral des lotus, où je jurais de ne prendre jamais d'autre épouse que vous. » Un baiser mieux senti que ceux de la nuit conclut le discours du prince à Fleur de Lotus, qui se laissa faire sans rancune. Le palais retentit comme au choc sacré d'un gong de l'heureuse nouvelle. La princesse, rendue à l'enfance, fut solennellement présentée au regard de toute la famille. Dire la joie des deux sœurs en se reconnaissant et tombées aux bras l'une de l'autre exigerait l'accompagnement d'un très accordé entre les instruments de musique tendus des fibres mêmes de cœurs aimants. Certes, après tant d'aventures, elles avaient mérité le bonheur, qui est muet. Texte revu par Stéphane Mallarmé.